Witam serdecznie. Dzisiaj po południu złe dane z rynku pracy. Widzieliście to? To jest temat przewodni tego wpisu. Oczywiście na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. I przypominam, że partnerem tego odcinka jest dom maklerski XTB. Zachęcam do korzystania z platformy Xstation w wersji demonstracyjnej i realnej, z której ja osobiście także korzystam. I oczywiście zachęcam do korzystania z wszystkich dodatkowych materiałów edukacyjnych, które tam są podlinkowane w opisie i w komentarzu. Zaczynamy! Złe dane z rynku pracy. Widzieliście to? Dzisiaj najciekawsze dla rynku światowego są dane z rynku pracy ze Stanów Zjednoczonych. To jest wstęp do tych, które poznamy w piątek. Zbiorczych danych z rynku pracy za kwiecień. Wniosek jest taki, że dane były bardzo, ale to bardzo słabe. Jak widzimy tutaj, jak bardzo rozjechały się one względem prognoz i jak bardzo sygnalizują nam pogorszenie sytuacji w amerykańskiej gospodarce. Więc te dane, które teraz poznaliśmy, mogą być wyśmienitym pretekstem dla Fedu i to właśnie przez pryzmat przyszłych stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych będziemy je interpretować. Ostatnio także pojawiły się inne informacje, które mogą dać wyśmienity pretekst Fedowi, żeby dokonać pivotu, czyli zmienić perspektywę co do przyszłych stóp procentowych z ich podnoszenia na obniżki stóp procentowych. Więc jestem bardzo ciekawy, czy faktycznie tak te dane zostaną zinterpretowane i tak rynek będzie się pozycjonował pod te piątkowe dane, które są dla rynku generalnie najważniejsze, a te, które są dzisiaj z sektora prywatnego, są takim podbudowaniem i przygotowaniem pod te dane, które w piątek mogą się pojawić. Jak reagują obligacje? Widzimy, że obligacje właśnie reagują klasycznie. Spadki rentowności, wzrosty cen amerykańskich obligacji sygnalizują, że taki pivot Fedu może mieć miejsce. Natomiast jak zareagowały implikowane stopy procentowe, przyszłe stopy procentowe, jak rynek to wycenia, widzimy, że zwiększa się prawdopodobieństwo na co najmniej dwie obniżki stóp procentowych do końca tego roku i na chwilę obecną w okolicach danych makroekonomicznych rynek wycenia minus 63 punkty bazowe od obecnego poziomu na grudzień tego roku, czyli naprawdę co najmniej dwie obniżki o klasyczne 25 punktów bazowych, czyli pivot ewidentnie jest uwzględniany teraz przez rynek pieniężny, rynek stóp procentowych i oczywiście perspektywy takie będą sprzyjały popytowi na ryzyko. Warto być po prostu tego świadomym. A jak równolegle zachowują się implikowane stopy procentowe dla strefy euro? Tutaj mamy cały czas bez zmian plus 55 w swoim szczycie, czyli rynek nastawia się na kolejne dwie podwyżki stóp procentowych o klasyczne 25 punktów bazowych, więc ta rozbieżność, stopy w strefie euro mają iść do góry, stopy procentowe w Stanach Zjednoczonych mają iść w dół i to jest jeden z głównych powodów, dlaczego teraz euro-dolar i amerykański generalnie dolar reaguje, a sam euro-dolar próbuje iść do góry. Jak widzimy, jakie jest powiązanie zachowania rentowności amerykańskich obligacji i indeksu technologicznego, to w tym wypadku jak na dłoni widać to przełożenie i te spadki, które mają miejsce rentowności po tych danych, będą sprzyjały popytowi na ryzyko, więc moim zdaniem interpretacja będzie klasyczna, że nie będzie klasyczna, że im dane gorsze, tym lepsze dla ryzyka, dla indeksów giełdowych, więc moim zdaniem popyt na ryzyko będzie w stanie zagospodarować je w bardzo optymistyczny sposób i te złe dane z rynku pracy mogą się okazać zbawienne dla popytu na ryzyko, który stara się odbudować indeksy giełdowe tak, żeby wygenerować następne sygnały prowzrostowe po tym, jak w bardzo ładny sposób indeksy giełdowe obroniły się przed dyskontowaniem w sposób dynamiczny, przez dynamiczne spadki indeksów giełdowych rodzących się kłopotów sektora bankowego w Stanach Zjednoczonych. Dlatego też dzisiaj indeks Standard & Poor's będzie miał za zadanie utrzymać poziom 4100 punktów i jeżeli na zamknięciu dnia będzie powyżej 4100 punktów, to cała sesja będzie bardzo optymistyczna dla Wall Street i będzie sygnalizowała, że popyt na ryzyko ma ochotę naprawdę zinterpretować te dane w sposób nielogiczny, że złe dane to dobre dane dla giełdy papierów wartościowych. I bardzo ciekawa kolejna korelacja, czyli Nasdaq, który wcześniej był porównywany z zachowaniem amerykańskich obligacji, teraz korelacja z Bitcoinem. I tutaj widzimy, że ta korelacja rośnie i wynosi plus 0,43.
Wniosek jest taki, że te dane, złe dane z rynku pracy, które powodują spadki rentowności amerykańskich obligacji, sprzyjają wzrostom indeksów giełdowych, sprzyjają także wzrostom ceny bitcoina. Więc moim zdaniem rośnie prawdopodobieństwo, że będziemy świadkami ataku na ostatnie maksima i przebicia ruchu w kierunku $30,000 i nawet przebicia tego poziomu, co może skutkować następną dynamiczną falą wzrostową tej najbardziej popularnej kryptowaluty. Dlatego też widzimy, jak te złe dane mogą się przetoczyć przez rynki finansowe w sposób, który jest dla tych, którzy mają niewielkie doświadczenie na rynkach finansowych, mogą być zinterpretowane zupełnie nielogicznie. Zobaczymy także, czy ten 15 700 poziom, bardzo ważny, kluczowy dla DAX-a, będzie obroniony, ponieważ jeżeli tak się stanie, to wszystkie ostatnie zawirowania związane z ryzykiem geopolitycznym i tymi danymi makroekonomicznymi także będą wspierały popyt na ryzyko. Ale Europa ma też swoje inne problemy. Drodzy Państwo, tam na dole, link w opisie i link w komentarzu, jest specjalny raport o tym, czy o szwajcarskich bankach, które są w ogniu pytań, o perspektywach co do szwajcarskiego sektora bankowego, o tym, czy Szwajcaria straci status takiego hegemona w private bankingu. Warto być tego świadomym, czego można się spodziewać po przejęciu Credit Suisse przez UBS. To jest bardzo istotne, drodzy Państwo, bo możemy być świadkami nawet rewolucji w sektorze bankowym w Europie, zwłaszcza w Szwajcarii. Warto być świadomym, co się teraz dzieje, jakie procesy zachodzą na naszych oczach, a dla polskich inwestorów jest o sektorze gamingowym, który zaczyna być szczególnie interesujący. Przypominam, ten raport jest podlinkowany tam w opisie i w komentarzu. Wracając do sytuacji na rynkach finansowych, to jeszcze dzisiaj poznaliśmy dane o zamówieniach fabrycznych dla Niemiec. Były one lepsze niż skrajnie optymistyczne prognozy, ale rynek na samym początku miesiąca żyje wskaźnikami PMI i ISM. Poznaliśmy generalny wskaźnik composite dla strefy euro i będziemy go porównywać ze wskaźnikami dla Stanów Zjednoczonych w ujęciu PMI, jak i ISM. Te dane o godzinie 16 mają duże znaczenie, warto być wtedy na rynku i obserwować, czy także w sytuacji, kiedy będą słabe, rynek zinterpretuje także je negatywnie, czyli im dane słabsze, tym lepiej dla ryzyka, dla indeksów giełdowych. Jak już powiedziałem, mamy do czynienia z zachowaniem amerykańskiego dolara, który reaguje w sposób taki, że się osłabia, i euro-dolar, jak widzimy, ma swój opór w okolicach górnego ograniczenia 3-miesięcznego kanału spadkowego i ten poziom rośnie naprawdę na znaczeniu, ale przede wszystkim, jeżeli interpretujemy zachowanie rentowności amerykańskich obligacji i rentowności obligacji, to warto przyglądać się szczególnie parom związanym z jenem, ponieważ spadki rentowności sprzyjają umocnieniu jena japońskiego i na tym wykresie, który teraz jest w tle, bardzo dobitnie to widać, jak różnica między rentownościami amerykańskimi a japońskich obligacji powoduje presję na rzecz jena japońskiego albo presję przeciwko jenowi japońskiemu, jeżeli ten spread się zmniejsza. Warto być tego świadomym, ponieważ można to w czasie rzeczywistym bez udziału, bez posiadania jakichś zaawansowanych narzędzi analitycznych obserwować. Wystarczy patrzeć, jak zmieniają się te rentowności w czasie rzeczywistym. Na rynku walutowym dzieje się też bardzo dużo na funcie brytyjskim. 1,25 na kablu to jest miejsce, gdzie ostatecznie przebiega linia szyi formacji przypominającej odwrócony RGR. Dlatego, jeżeli w tym tygodniu uda się zamknąć rynek powyżej 1,25, to sygnały mogą dawać nam pretekst do tego, żeby spodziewać się nawet długoterminowego ruchu o 20 figur, więc te potencjalne zasięgi wzrostowe są bardzo duże, a jak widzimy na rynku funta brytyjskiego praktycznie już od pół roku jest tak duża flauta, konsolidacja, mała zmienność i horyzont cenowy, że już dawno takiego nie było. Brak tendencji na funcie brytyjskim wynika przede wszystkim z zachowania euro do funta brytyjskiego i ten wykres w tle to dobitnie pokazuje. I widzimy także dużą zmienność na Nowej Zelandii, a jest to efekt dzisiejszej decyzji Banku Centralnego w sprawie stóp procentowych, gdzie te podwyżki były wyższe niż zakładały prognozy, ale jak widzimy, nie jest to pretekst do tego, żeby umocnić Nową Zelandię na nieco dłużej niż krótki termin. Jestem też ciekawy, czy to czasem nie oznacza, że te podwyżki są już generalnie w cenach.
Jeżeli jesteśmy na rynku surowcowym, patrzymy oczywiście na zachowanie ropy naftowej, która jakoś nie chce cały czas spaść poniżej $80. To sprzyja popytowi na zakładaniu, że ten popyt na ropę naftową będzie się utrzymywał. Psychologiczny poziom $80 jest bardzo duży, natomiast na wykresie Brent inwestorzy sygnalizują, że wychodzimy górą z kanału spadkowego, który miałby dewastujące skutki, jeżeli faktycznie udałoby się utrzymać to wybicie, ale na surowcach patrzymy także na rynek złota, gdzie mijają kolejne godziny, a my jesteśmy cały czas nad poziomem $2000, czyli w tym wypadku także ten psychologiczny poziom działa i jakoś nie chce wygenerować większej korekty spadkowej, a jeżeli coś nie chce spadać, będzie rosnąć. Dlatego rośnie bardzo mocno prawdopodobieństwo, że będziemy świadkami ataku na maksima wszechczasów z dużą szansą, że je pokonamy. A jeżeli złoto będzie rosnąć, to także srebro silnie zaczyna zyskiwać na wartości i ten wykres w tle bardzo ładnie to pokazuje, że pokonaliśmy to dynamicznie dwuletnią linię trendu spadkowego. Jest ogromnie duże prawdopodobieństwo, że dowieziemy to wybicie na wykres tygodniowy, a to może zmienić perspektywy długoterminowe ceny srebra i będzie zmieniać, moim zdaniem, rośnie szansa na duży, mocny ruch wzrostowy na metalach szlachetnych. A miedź konsoliduje się, jak widzimy tutaj, nie widać ani szansy, ani tendencji mocnej na spadki, ani na wzrosty i jak widzimy, otwieranie się chińskiej gospodarki jakoś nie przekłada się na dodatkowy popyt, który mógłby wybić tutaj cenę miedzi i doprowadzić do wygenerowania jakiegoś mocniejszego impulsu w jedną albo w drugą stronę. I na koniec polskie aktywa, ponieważ w momencie tworzenia tego wpisu pojawiła się decyzja RPP w sprawie stóp procentowych. Oczywiście stopy pozostały bez zmian, tak jak zachęcał rynek. Zobaczymy, jak dzisiaj podczas sesji amerykańskiej ustawią się przyszłe perspektywy co do stóp procentowych, bo to jest najważniejsze, jakie będą komunikaty, jakie będą słowa użyte w komunikacie RPP, co się wkrótce wydarzy, jakie będą słowa prezesa Glapińskiego, ale to dopiero jutro. I oczywiście jak rynek to będzie interpretował co do perspektyw, co do przyszłych stóp procentowych. Ponieważ te dane, które dzisiaj poznaliśmy, złe dane z rynku pracy, moim zdaniem ze Stanów Zjednoczonych także sygnalizują zwiększenie prawdopodobieństwa, że obniżki stóp procentowych w Polsce będą miały miejsce w drugiej połowie tego roku i naprawdę będziemy do tych wykresów, które pokazują perspektywy przyszłych stóp procentowych w Polsce, bardzo często teraz wracać w końcówce tego tygodnia. Na razie na rynku złotego niewiele się dzieje, czekamy na jakiś impuls, który wypłynie nam przede wszystkim z euro-dolara i być może dopiero jutrzejsze słowa prezesa Glapińskiego coś więcej nam powiedzą o przyszłym ruchu, ale gdy przede wszystkim patrzymy na pary związane ze złotem, to teraz należy patrzeć na dolar złotego. Jeżeli ten poziom 4,26 by padł, otworzą się perspektywy do umocnienia złotego o kolejne 20 figur i byłoby to także bardzo korzystne dla perspektyw inflacyjnych, ponieważ my kupujemy węglowodory rozliczając się w amerykańskim dolarze, a eksport mamy w euro, dlatego zachowanie euro-dolara i przełożenie się tego zachowania na parę euro-złoty i dolar-złoty jest niezwykle korzystne dla polskiej gospodarki. Dlatego też będziemy tego euro-dolara także równolegle niezwykle intensywnie monitorować. A warszawska giełda papierów wartościowych na razie nie ma siły ani pokonać oporu 1800 punktów, ani zejść poniżej wsparcia 1750, czyli klasyczne zatrzymanie, konsolidacja i czekamy co dalej, ale ta decyzja, która zapadła dzisiaj, moim zdaniem będzie sprzyjała popytowi na ryzyko, bo w perspektywach co do stóp procentowych mamy obniżki, a nie podwyżki, a giełda papierów wartościowych to bardzo, bardzo lubi, ale sama giełda powinna zareagować przede wszystkim na zachowanie euro-dolara oraz na to, co będzie się działo generalnie z polskimi aktywami i z rynkami emerging markets, do których Polska jest cały czas zaliczana. I w tym momencie, drodzy Państwo, jeszcze raz zachęcam do tego materiału, który tam jest podlinkowany w opisie i w komentarzu, o szwajcarskich bankach, które są cały czas w ogniu pytań o to, czy Szwajcaria straci status takiego hegemona w private bankingu, o tym, czego można się spodziewać po przejęciu Credit Suisse przez UBS, więc zachęcam do tego, żeby cały czas trzymać rękę na pulsie, by wiedzieć, co się dzieje w sektorze bankowym w całej Europie. Przypominam, tam na dole jest ten raport podlinkowany w opisie i w komentarzu.
Dziękuję za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków. Jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość i widzimy się i słyszymy jutro o poranku. Wszystkiego dobrego, a dzisiaj życzę dużej, dodatniej stopy zwrotu. Pozdrawiam.